Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no tus kwv Pob Tsuas nws kuj ua si lawm thiab kuv yuav coj nej sawv daws mus nrog kuv tus kwv ua si na. Hnub no ces ua si ib pliag xwb kuv yuav npaj tuaj mus hauj lwm dua. Ntawm no yog lub zos Phom Eeb na, tsaus huab tiag tiag li na. Teb chaws toj siab ces tam sim no twb yog 8 moos mus rau 9 moos tseem tsaus huab nti li no xwb na. No tiag tiag na, teb chaws no. Los peb mus nrog kuv tus kwv ua si na. Os, txom nyem tiag tiag li os, nkag li no xwb na. Nyuam qhuav muaj muaj zoo thiab ces tsis tau muaj zog li, nws tseem nkag li no xwb. Txom nyem tas zaj tas zog li os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd kuv tus kwv no ces nws yeej mus tsis tau kev li no yom. Nws hnub nyoog twb yog muaj li ntawm 7 xyoo mus rau 7 xyoo ntau lawm thiab. Mus tsis tau kev, nws nkag li nkag no xwb. Ub, sab tiag tiag li puas yog, sab heev li os. Nkag li no xwb txom nyem kawg nkaus cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Yog hais tias nej leej twg ho saib raug ho saib pom lawm thiab no los, yog nej ho muaj tus siab dawb siab zoo no los ho pab qhia qhia tshuaj thiab, seb kuv tus kwv no ho puas mus tau kev yom. Ua li hais peb txhua leej txhua tus ces yeej txom txom nyem nyem thiab, yog kom pab ib pob ib thooj ces yuav tsis muaj lawm, tab sis xav kom nej leej twg lub siab dawb siab zoo ces ho pab pab seb kuv tus kwv no nws ho puas mus tau kev yom. Txawm mus tsis tau zoo zoo los kom nws ho nqa tau kuav nqa tau zis thiab, txom txom nyem tas zaj tas zog li. Nkag ces yeej swb li swb li no xwb na, nws ob sab ceg ces yeej caws lawm ces yeej nkag no xwb. Yog ib tug me tub uas ntxim ntxim hlub kawg nkaus li, keej keej hais lus lawm, tab sis zoo li nws tus nplaig muaj ntsis txhav ces hais lus kuj tsis tshua meej thiab yom. Nws twb loj loj lawm, nws hnav khaub ncaws khaub hlab mas nws twb txawj txawj hais tias khaub khaub hlab tsis xav hnav li thiab no na, mas ntxim ntxim hlub tas zaj tas zog li. Lub lob ntawm no nej tab tom pom ntawm no yog ib lub lob uas khoo kas ntshai faj yom. Lawv kuj los saib raug nws ces lawv kuj muab ib lub lob no rau nws thiab, tab sis twb tsis muaj zog ces twb dos tsis tau lub lob no na. Tej thaum ces dos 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 mus rau tej qho ntxhab ntxhab ces ho mus ua taub hau to tag los kuj muaj thiab. Ntxim hlub heev na, dos tsis muaj zog li na, dos yam nej pom no xwb. Les mus nrad mas me ntxawg, les mus lawm nrad, les mus nram koj na. Keej heev na, me tub ntxawg keej tiag tiag lawm lauj. Les mus lawm nrad, les mus lawm paub tod na, hais coj koj mus ua si na. Ntxim hlub tiag tiag li no ib tsoom phooj ywg na. Nws yeej noj tsis tau mov na, rau qhov tias nws txhais tes nws zoo nkaus li muaj ntsis txhav lawm ces nws hais tsis tau mov rau saum qhov ncauj thiab yom, ces kuj txom nyem kawg thiab. Ua yuav keej tiag tiag, keej tiag tiag lauj, laib tiag lauj. Les mus lawm tod peb. Dos ces nws sab tes uas nej tab tom pom nyob rau sab no nws ib nyuag muaj zog zog yom, ces nws dos tau lub lob ntog ces nws thiaj li les tau li no. Sab pem tsis tshua muaj zog na. Ntxim hlub tiag tiag, nws ob txhais ceg ces tsis muaj zog li na. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, yog tias nej leej twg ho paub yam tshuaj dab tsi los nej ho qhia qhia thiab. Coj mus, peb ho mus nrhiav nrhiav los rhaub rhaub ntxuav los yog kho kho kuv tus me kwv Pob Tsuas no seb nws ho puas mus tau kev thiab. Ua li hais txawm mus tsis tau zoo zoo los thov kom xa tau quav tau zis xwb ces yog ib qho zoo tshaj plaws no ib tsoom phooj ywg. Txom txom nyem kawg nkaus li, yog tias nej muaj ib tug li no nej puas hlub nyob li ntawm kuv ces hlub hlub kawg nkaus li na. Nyuam qhuav mob mob zoo tsis tau muaj zog heev thiab. Los tso tso tshuaj rau ces nyuam qhuav sawv tau li no xwb yom, ces tej zaum tag kis kuv yuav rov qab mus hauj lwm lawm. Kuv rov qab mus hauj lwm ces ntshe yog nco nco thiab lauj, mus tsis tau kev mas txhawj txhawj tas zaj tas zog li na ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Leej twg paub ces pab qhia na.